Muyama no mwanchi omurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii ngwegena ritkoria uri abere ritoere rikigima na nene kwa bere go kwego kya asoko bwatemero bere yonse getaseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii ni gorire ritkoria jumanne serike 2021 udio motionyo gatatu omwaka we 2023 nekero bono Ensa ya Kenya yabwatana ne chinse chinde eryo gochengera ritkoria manani goserimanyikanite buna International Forest Day no murobere yo ni gokorekana ase County au Ensa ya Kenya nechinga chingi ekero yaragire Ensa Eyemo yabona mogoroba ekerongo kwarigania SMS ya Amayia eriongo manyebuna nara ya na kwariganirie asenchera ere yobwekiranu mancho mugere inyora sensemere ya Facebook na bakondra gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogwe wetera @Ndizi TV News erio togendre gusanga mange itaganike gimati aturanyorega tyari ngwariganeretie asenchera ere yobwenge. Ando banyantwa ngo basaba nto basa kochaka koira watera namarimo gaiga kyagara oyo no musitu orendire ne digori country Ensa ya Kenya abamenyi banyanturago koboli gwakorenda rinani ryenseme yo na gusmeke metaso bonke chinga kense ya chengera ritkoria manani family karevoli mu family bo wazo abantu kutwara bari kinamba ibere gusisa gusekero umuntu akatwara inamba yemeya ngakiera bakora agira kinamba isatu okongusana nasamanga nayo bore monigo kwa ireire amateyemo gotamoine yo mwabe myaka wetani etatu bono omwampito innocent obirimo manyi na dote pasa last time ndo musigete nande round yatagata to ya pasa because you drill mono aboroki gwabo bakorwa ibunge yabo basi kwe murunganiryo konyoro wech basari ekyoge kubairane magega ke masomo Mwanchi omurigereri ayo munaenda mange ikaranso ikirengo manya senchira ere yobwekirano iritariane Everline Osero tokubwatirana nere Joshua Auta kweneke buna wekere asensemo yebimanyiriro ko kwariganto ya chake asenchira ere yobwekirano wasesengi maritkoria rero yachengera ritkoria manani gose International Forest Day ase county ya Kisii ritkeri nigori yachengerwa asensemo ya Nyantrago agia yo gosomorobiro bagokora wando mu waziri bwa mache ase serikali ya county ya Kisii Ronald Nyakweba nabo igo omwemsewe wodi ya Ibeno Steve Arika egatia baraya banda bange abo babori abantu kogendera wesoke na usmeke metaso bonge nabo igo korenda amana numuri keto Mildred Momanyi na roboti urwasobwime county ya Kisii nigo yasanga nechinse chinde ensengima asogo chengera litikolia mananigo se World Forest Day eriko baligo chengerwa chitaliki 2024 omotenyo gatatu kero mwaka omorobelyo yonigo okolekana ase ekerubogia Nyanturago amone skuru ya Irungu PAG asogo simeka emete Gatia baraiba ikirana nomo MCA we ward ya Ibeno Steve Arika amono waziri bwa mache ime county ya Kisii Ronald Nyakweba gatia baraibande asebono omwaziri ateba mbache kubaterana elio koene kyabuna ngosime kabale emete menge elio gotanga omorakera koria riengenjo mono twachirira Nyanturago gosimeke mete elio tunyale kurenda omositu oyo Nyanturago abantu banyanturago ngo basaba nto basa kochaka koira watera namarimo gaiga kyagara oyo no musitu orendire ne digori country Ensa ya Kenya igoto yo sike kaganda gusimeke mete toje togitega asa onsipi tunya korenda forest ye utasimegetie mete torende amacha ito mamina mambiende ndetse gutwara umurakero monene oragere abantu baito bakwenchara sengenje na tusimeke bimerimbi kokina nigo boigo omo MCA agania abamenyi gotatwara boba bokurwa amaremo aseboigo ateba amanani nabwate obwansu bwae mete aseterwogeito egere tulinde ebirwogeito iga abantu baga igataringa to gusimeka moseri gusimeka tutete gusimeka amacha toke abantu banye aiga tubange emeteko beminge tutugeno ne chinchoke gaiga abantu banyakuri oboke maranga tubeke chindani ekagera amachinaro igo tigatubwatirane na mete to gusimeka tari into yagokonya
n'abana baitu bali bagochigocha gisaku kia madi bagotara aiga tokorosia sako bagia none chinyangi chiko chakorera ugaiga abantu bagocha banyora ebiriri byogokenderera kere round yeri ntwato smeke mete 2000 yangu smeke 25000 ebinto ngora nabo mugusiate yatenga binto byangora saka byangite gati y'abasamaria abaya bali baikirana asensemeyo nigo bateba mpache kubwaterana na kwenekya buna emetengo cha gusimekwere asobonge asensemeyo. Plant trees today being International Day of Forest, and we saw that it was a good opportunity to give back to the community. So from my organization, the entire management, the board is really committed about the idea of planting trees so that community can benefit from fruits, animals can benefit as habitat. Also, our target is to reduce carbon emission. We continue, it's not only for today, and this is sustainability program for us, and our organization loved a lot of for tree plantation, especially for protecting the environment. That's all. Kuripotaria egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbia mano murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ororokira no murobiro ibo nigo korekana ase county ya Nyamira ase skuru yoboroso ya Sironka yo gotoka sebunge ya West Mugrango agwase emete chiri bibere yabage gusmekwa ekarwa nabantu bagenderete gosegetwa gusmeke emete asobonge murikeito korwa ase county yo job manki no roboti orwasobwagare. Ekero ensengima chengera litukoline rechinsana ime county Nyamira nigo abamenyi be county yibachengera ase skuru ya boroso ya Sironga asemete chirububere abagego simekwa. So we have planted 2,000 seedlings on this site. Because it is a compound, you find that the space covered is big. We have covered around 2 hectares, not acres, 2 hectares. We intend to plant 12,000, a total of 12,000. Omoyego yunigora unomo conservator Mark Oko, omokonyi womo county commissioner Florence Obunga, aseba menyibo igona boro kyobe skuru eyo, vaikirana. Omorai otenenerete oborendi bwemete ime county Nyamira, nate abanigo baligetigo simeka emete asobonge, elindego kinia ekerengo yechinsemo chibuate chinsana. The current forest cover which has been published is 12.8%, but we as Kenya Forest Service, we estimate that the tree cover in Nyamira is 35%. We have no quarrel, we don't debate that, because once you fly over Nyamira, you will see that the tree cover is really high. Ase arwa esegete nene gochia saba menyi gosimeka emete koro na gochiga osimeki wemete meringamu. Us as Kenya Forest Service, we want to discourage overuse of the wetland by promoting planting of indigenous tree species. That doesn't mean that we don't plant any other species. We do, but we do plant those that are friendly. Omokonyi bumo county commissioner Florence Obunga nate babuna eserekali neruete kulinda ebintu bitonchokanaine gwetera asobo simeki bwemete. That this was a directive that was given by the President on the Jamhuri Day celebrations, where he directed that all chiefs must plant 30 trees monthly. Ase arwa ekuro entindi gochia sabamenyi bensemeyo bunamba chikorisia etugo yabo ase skuru eyo. It reported that the community graze their animals within the school compound. We want to discourage and we want to inform the community that nobody is allowed to graze within the school compound. And the trees that we are planting today, and even those ones that we'll plant gradually, we want to ensure that they are nurtured. Arwa esege togocha sabagambi n'abakonyi babo kora obusimeki bwemete asokoro sinasari chemete asabisi cyabo chire. We have instructed all our chiefs and assistant chiefs to ensure that they establish tree nurseries at the locational level,
so that we are able to have enough trees to plant during this rainy season. We are saying that these trees, once they are ready and mature, we will identify public land or public institutions where we can plant these trees. Tikolia rero lyogusimika emete esegeto enenene linga emete nero obugima korwa se sukuru ya Sironga egotoka ime county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Mbuya mono muriketo Job Maangi asoroboti ururikiranu korwase county Nyamira togotikana nayo nigo amateyemo korwase nsemo ya Nyaura yotoka sebunge nyaribari chache county ya Kisii yaganirie basi gose yaganire konyore ndimero eriba bakomwenia oyo mwabo yoberera sengendu ya KTRH asegeka kemia kenebono nyagusirani gasirete asibona bamura bamwabo bagotewe na tabwate borimo yendo kialetire ubututukanu ko moirerere kobera sengendu asegeke kionsi muriketo Josephat Amisi noroboti urwasobwime Enka Eyemo kurwase kenyoro kya Nyaura nigendete ko bagikorera boene bwabo kubatikana no gotamweni uyu mwabo unyarete ko bagagusira emyaka 3 nyare ko bagigweta no mubero ye gutigara asengendu ya Kisii level 6 ngato abangeta mango to abangeta matanga ya tanyarete ayeni tera to abangeta ayeni tugakora bakeme change 3 wakore michange bure minyenku tugakora ya manka gaigo ane karaba andali tukeli alenga yakorana ande bachibo bande bakana chibasa ta kurende mocheri bakana na nyagitali singa nyagitali cyane rasirete bane karaba karaba bakanyaro mubero yobe kubekosoni bona abayisike barure kinga cyabo bakire okire mugango bole mobo no voice na isega gwata mole malenga aragatatu no bole mobo agira bitikina be Jones bitayimale mago bagorete usagorito njalio obole mobo no bwe family family karevole mu bwe family bo watu abantu ngo twara bari kinamba ibere osisa musekero montago twale namba Eyemo korengana na Gladys oyore omongno nyagusira nigaire getaseni Ndizi TV buno mochando bobolemo nigo nyarako bogo chaka bwango iga ekero mugakoye Francis Nyangoto anyarako bagagusira korwaso bwiko bwense korumaya gabumbi yetu alenge ndwagwate story ende yonse mbi yetu alenge nona abana abumbi yabalenge muchando ndo basibitole ngoro bana yamanyiro kero mugako nukuru bana ali bagote banganye ngayingo nganya guki kubatakane chikosho ne cyanyarako bakikobekwa ase bigambero na chicheire nyagusira gotaini gwago ikera ase kinga kiechi nabo bakane tenga mubiri tuli kwa eni guga oli mobo so yorogetu Francis Nyango bakani nga oli mobo iga tali kwa eni go bakabeke koso nie koti kurende omongena Gladys nganyareko bagagwetera amange mwisiko yo mintu tararuga agango muntu ko baneti aseke Gusii takona nono muntu mugondu bw'umuntu acokora chikondi cyagakorire egarare ndabana abaje tago sibiri nono mutu cyanga gasibiri egaranyore sabuni abana abaje na era batumiye no ari sikoga igasibiri bona ago sibumba kanga kiki ningi gusekenya tukobayo kolekana ase ekigambero twarosi twaizi baka code Auta korwe koti tuakani baka land sina sabi tuakani chibasi iki tuakani 22,000 Gusii na mbi tuakani baka totebigana molente code Auta ye aruru kurwe koti moga toya no mogono ekera tuagende koti tukanyora ngabarusirie code Auta original babisire romo chando ngai ochakerete Felisa basoire bono na babeke to mubiro ye koson na bagante kuambe koti bakire kibesa maki bakabakire bakabachache koti bago tabango buli muno bwa Felisa abate kibesa ngano obwisa Felisa bona batake to buli mubuiga babuire elindaba obuli mubole asaba na bakomenya Francis Nyangoto niganyara to bagwatirwa obulimo emyaka emeganya to begweta tabwate namba ya buli mwakere buli mubugwatwa igalengo omoke ya ringo makusti na tata ringo amakabwate emyaka 3 obuli mubekere bwatetwe igo abege tubabere amona mugire ono yorule moino galia okiro wando bwatire nande nambende 29 ya fochali 2989 namba chikolit 1717 keren
kiro mu kiro 17 bono nigo abamate abasane mona bairi baye Gladys babulire serikali nyarako bage gwesokia elinde ekore omuchando yasobwango na boigo Gladys nyarako bakomwe mugakoye elinde bugima bonyarako bokogenderera ona metega buno mukimbisi olio tanyometuga serikali tigeto konye elinde omongino anyoro maene buaye ekina kiekerero njenkolera una bana bani bamenyete town na banyalira tabana bachukuru na bali town bana nigo gakimusabe serikali akimondale munga sengenjo na tesekiri abana mwana yotelisa no mwana one mwana mumruminto serikali sengenjo twachire kotemarendo kurumayaga ngatika tumnyoka gucha ibine bimwaera sirumuni gwete bya uba ubire igo ntuchite konora bumaene lakini sije ikire katogosabanga serikali gakia soime mono mugabano ito simbarati basoime motokonye egaro musubati yo mintanya orobokonye Kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa sekenyor Kenyaura igi kutoka ime constituency nyali bali chache ime county ya Kisii eliterana Josephat Amisi Mbia mono murikeito Josephat Amisi ase oroboti orore kirano karbanto yente buna Amateyo ne chogokonye kaso konyoro bulimo elio komwenia oyo mwabo yoberire asengendu asegeke getambe tugotikana nayo nigo omorokiwa oyo Mase University ya Maseno aserieta William Mayega abete gako sirio bugima bwaye magiga yakirike gotebekana na nigo arasetweri sasi asebigoti n'abanyanyimbo cinga kicho korobekana aburi tukureigoro nege kore kyaberege kugikerwa awase amate yaberege kurera oboine yentononya nabokirira borokiwa ase University yo wesoke nagokora ukurobekana bakugania oboine bororokane nonya nabo nigo murai wiki amake odi Raila Amolo Odinga abakago kwarerengane yo na nigo barachi gutigara bateneine ne amate yo muri Keito Vincent Onyancha no roboti urasubwime Abuona baroki wabe University ya Maseno imeye county ya Kisumu bakorokorobekana igoro yokora soko yo mobo aburi tukule igoro chinga kicha mandamano asebaganiryo bone bwabo na komochia serikali okongusana nuko nigo kwagendera asegeka emambia ya rero omoroki woyo William Mayange oromwako gatatu niga umeranete na mokwera ye asokorobekana gwakoreka nteri tukurigoro maiga yo gwakorisa sia sebigoti byaye korengana nangina amonenka igo batigarete baumatete nabo igo mbirero bali. He was to finish his course next year. Now this is the kind of graduation they are bringing me to. Mtoto wangu aliokotwa huko kwa barabara. Alikufia tu pale pale. Askari waliua mtoto wangu. Kukufa wewe sijua kama unatokea wapi. Lakini ndio yeye. Nimehakikisha ndio yeye na hata siamini sasa nitaanza kusema chochote kuliko kuomboleza. Chinga kichi aboroki wa University ya Maseno nigo batebere buna abanyanyimbo ndigo bamurasete bosa William atakoreti mamo chandonsi. The trigger came from the police. We were triggered to respond. We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed, nothing was destroyed, nobody was injured until they killed William. That is when 1, 2, 3 things that they are reporting that happened. Voigo omwibori ye amone yamate nigo baichaniro gosira ku mwana obo motangi oyo konyoro isire gukora university. Nikaambiwa mtoto ako hospitali na wakanidanganya tiacha kufa. Kufika nikaambiwa uko kwa mlango mtoto alikufa kitambo. Sasa ninahuzunika sana, mtoto wangu first born tadi ya Maseno. Nashanga mtoto alifanya nini kuuawa? Mtoto wangu si bandit.
Badala ya maskari kutulindia watoto tena wanaua. I've lost my child. My child was at the Maseno University. I've lost my child. Umuraiwe kiama kia ODM Rera Morodinga nigo chinga kia chatebire buna na chigotene na amune chinga chiri chiasiririe abancho babo. We pass our sincere condolences to the families that lost loved ones to the police brutality. We will stand with those families in all ways, including pursuing justice on behalf of their loved ones. We will ensure that all those responsible are held to account for the lives that were cut short and the pains of those who got injured. Ekyo getigarite bono no kumanya ngetambukiro kikira chikumukigwa ase baria basireti amagimabo ayonsi nkyanda ikomi ribori nribuna ningoko mukigwa eserikali gosembalia bare korobekana. Ndizi TV Vincent Onyancha. Muyamano murikyoito Vincent Onyancha ase oroboti ururikiranu chinga kecho nigo abara yabakoro koro ase county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira babeire bakogiikeria okorobekano kwa negetwe aburi tkuregoro anene okoraswa kwa moroki wa William Mayenga askire batebiruna nigo bagocha kwenekia obwene bwarokanire ase amateyo abe togo sirio bogima asengenje ya maandamano ayo omosikera ira korangeri kerengaki atabwati manufaa se country igo tokoireneria togo sabe serikali nga ekoro gwancha kwaye ekoro uchunguzi muno mwana oli itaitetwe elinde nani no mwana orenge omwana omomoima muna intwa abaiboli kubwamano muna abaiboli abangina abo tobwateri yanda rinene asengenje omwana oli asire tyobogima ekiagero moiboli gakwengata otomo mwana esukuru lakini umugake roto abana bayego bakare chinse chinde erotumia abana babantu bagenda maandamano nchera elindo omwana olia agaitwa prapti igo tware gosabanga eserikali ekora uchunguzi naende step ebeteken omwana oito nero itetwe maseno omwana orio sirete no omwana entak nero bweka baiboli baye babwate buno momura na sobere keroka negento kyogo ichana sana nga intugu situ abekiro morembe abana baitu tutomete isiko bagosoma umwana itoma na wendo akwa research bono tuko demand bune community na ki eserikali yo mheshimiwa Ruto ekole uneko nyarekana bali bonse bagereta maandamano yakaba bali bonse ba initiative abana bali ngaso apara abana batabwati shughuli abande no nechikura batana waka pakekagera umwana itagaitwa atua ichukuliwe ya ne serikali yenyene iligie njera ego compensate ya family area na ende tobuli mwaka raira kiara ne rurangeretia maandamano aya aliye family area anyete ipole na enda basaba mabira Mwanje umurigere ni gotoroche buna abaoroki gose ababwatani betsemi korwase chiskuru Eyemo county ya Kisii nigo bagenderete kogokera igoro yo mutimo komoke bwa abaorokiwa na nene ekokoiranirira we calendar enkoro ya masomo askiri batere buna abaorokiwa mbache konyora chinga kinyororo cyo kwegenderera na masomo abo nabo gotoroche buna abarayi nigo bagenderete we soki abarayi abakoro nigo bagenderete we soki anagoteba buna nigo bamwariganitio murayi wense Dr. William Samuel oyo kagere gotarera orogongo rwa Gusii abori tkoria ijuma wiki yega yono mancho murgereri ainega tiari inkwariganire tiora chikonyana nda senchira yo bwikiranu ekero chirarage chinse isato ekero baiga boroki wa Beach University baliane ne bakorwase ebunge yabo basi babere bakwemburunganiria okonyorwa which basare ntu bagotana nigoge kubaira na magega asensemo ya masomo yono mancho murgereri gendera kubwatemero berionsi yegetaseni Ndizi TV tumera nende chikoraga chinse sato eriongendere kumanya ya naenda manke asenchera ere yobwekiranu nyorobna sensemere ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bagotwitwetera @Ndizi TV News baigo ekerengerere kyao na bagosangana ntwetera se namba era se screen ya ugagu ere triane Everline Osero twabwaterana nere Joshua Auta kwene kyawe keire asensemo yimayerero na baigo Petronira Mukeira oyone kyachibicha neryogi kyawe keire asenchera yabene twarobuligerere burobya